Diolch o fi. Croeso i Double Negative yma yn Llundain. Da ni'n cwmni visual effects sy'n gwneud animation a ffilms i Hollywood, i Llundain, i bob man. A fel ydych chi'n gweld, da ni'n gwneud job go dda ni ar y munud. Da ni'n curo llwythi Oscars i ffilms fel Inception, Ex Machina, Interstellar. Dyma'r adeilad. Fel ydych chi'n gweld, mae 'na 5 llawr yma gyd, a mae bob un llawr fel arfer yn gweithio ar ffilms wahanol. Ond awn ni fyny i'r ail lawr lle dwi'n gweithio yn Dyma TV ar y funud. Ar yr ail lawr dwi'n gweithio ar y funud, a da ni'n gwneud gwaith visual effects swyddfeydd gwahanol, er enghraifft Fungus the Bogeyman, Death in Paradise. Ar y funud dwi'n gweithio ar rhaglen nhw Brain Dead. Ond ar y top mae Star Trek neu mi orffan. A wedyn, un llawr i lawr, gyda ni ar y funud Assassin's Creed. Llawr trydydd, gyda ni Wonder Woman i Marvel, Dunkirk, ffilm newydd Christopher Nolan. Da ni'n newid orffan Jason Bourne ar y pen pella yn cw, ond mae gweddill y llawr yma yn Dyma TV. Ac yma dwi'n gweithio. So, be gynnu ni ydy bas yn debyg fel morgrygyn bach, ond yn yr sioe mae hein yn mynd i fewn i clustia pobl ac yn bita y mynydd pob ac yn troi nhw fewn i fel zombi neu robot. Efo Brain Dead, da ni'n trio mynd drwy un pennod rwsos. Gynnu ni gynta, rhywun sy'n gwneud concept o'r beth sef aliens mae edrych fatha. A wedyn mae'r concept yna yn mynd i rhywun sy'n gallu modelu. Wedyn unwaith mae'r alien yn barod, da ni'n mynd efo i beth da ni'n galw yn rigging. Be da ni'n galw rigio ydy rhoi joints yn lle fysa joints go iawn neu skeleton go iawn y cradur yma. A wedyn yn rhoi'r controllers i ni animators gallu symud o gwmpas. So mae traed yn gallu symud fel hyn. Be da ni'n gorfod wneud ydy cymryd snapshot, really. Dyda bod hwnna yn fatha mewn clais, bach yn symud i fraich o chdi bach. Ti'n tynnu llun o'r braich yn cael symud. Ti'n symud o braich eto. Union un peth a beth o stop motion animation yn wneud tu allan i gywriadur, really. Da ni'n gweithio i 30 ffram yr eiliad. Mae hynna'n meddwl da ni'n gorfod gwneud llun 29 i 30 weithiau bob second, bob eiliad o animation da ni isio. Be gynnu ni ar y funud ydy Ralph yn mynd am dro fel cerdded ar y spot. Ond i wneud rhywbeth fel hyn, dwi'n meddwl sef yn cymryd rhyw un artist, ella rhyw ddydd go dda i wneud. 60 ffram o walk cycles yn mynd am meddwl 60 llun y dydd, really. Ti wedyn yn gallu safio allan y ffordd mae'n cerdded a wedyn ail-iwsio hwnna drosol yn hytrach yn gorfod wneud ac yn ail-wneud yr un peth drwy'r adag. Gynnu i'r camera sydd yn locked. Hwn di'r camera da ni wedi gael gyn y client a da ni'n farfer yn animeio i'r camera. So dim llawer ots beth sy'n digwydd yn y perspektif yma. A fel yna bod y camera yma yn gwneud llwythi o synwyr. Dyda enghraifft yn y shot yma, oedden nhw eisiau Ralph cerdded teg at y camera. A na, so fi'n gwneud rhywbeth fel hyn, cael bach o depth i'r shot. Reit, hon ydy'r review room. Yma, da ni'n cael client i fewn a da ni'n adolygu'n gwaith bob dydd. Mae yna rhyw 30 o artistiaid nad i fewn yma a da ni'n trafod drwy modelu textures sy'n mor gola yn hitio yn y scene a wneud siŵr bod yr characters neu'r animation yn gweithio'n iawn. So fel arfer gynnu ni 2 swp yn y ffrynt neu'r client yn sôn union be'r union sy'n yn wrong efo'r shot. Hwn oedd y prosiect gyntaf i fi weithio yma yn Double Negative, prosiect anhygol. Nes i wneud llwythi o ffrindiau newydd, felly oedd nhw'n rili pleser cael mynd i byd Fungus yn bogydom. Be gynnu ni fan hyn ydy y camau gwahanol da ni'n mynd drwy un shot, really. Fel ydych chi'n gweld fan hyn, does dim pen i Fungus o gwbl. Dim ond yr pen yr actor sydd o dan y rig gwych yma sy'n galluogi ni gwybod yn union beth sy'n digwydd yn y shot. Mae gynnu ni adran arall, sef match move. Efo maen nhw'n wneud ydy trio gweithio allan yn union sut mae'r actors yma yn symud drwy'r scene mewn scene 3D, really. Be maen nhw'n gwneud ydy cael y pwyntiau bach gola yma sydd ar y tracking head. A wedyn gweithio allan yn union pa ffordd mae Fungus yn troi a pa ffordd mae mildew dod i mewn tu ôl o. A wedyn, gynnu ni animation. Ac y rhan yma sy'n ni'n wneud, mynd i fewn ac yn animeiddio y controllers yma sydd ar gwynaf Fungus o'i glistio fo o'i geg i eyebrows, i llgada bach.
Wedyn, yma'n hyn, gyn ni wedi goleuo. So mae un o'r pobl sy'n yn yr adran arall goleuo ydy edrych ar y shot. A trwy gweithio allan yn union lle mae'r haul yn dod o, neu ni'n siŵr bod y haul yn pwyntio o'r un ffordd, really. Dwi wedi watchad ffilm sydd wedi cael ei animeiddio ers blynyddoedd. Oherwydd dwi'n ffeindio allan y mistakes maen nhw'n gwneud sydd yn chwalu'r sioe. Ond maen nhw'n dod yn well, dydyn yma. Gynnych chdi ffilmiau mowr fel Star Wars a Jurassic Park, sy'n rili dod ar ansawdd yn effernol achol. Dwi'n cael dweud effernol, by the way.